Dígais cuive, Dis mar a gait. gur míle maithagat asach do bhelinn chun caint faoi bhórtín ó Diron. Míle fáilte. Inistún faoi chúra agus faoi héal bhórtín í Iarán. Well rugú mórtín ó dirán sam líon níteagta inis mór ceangan na Hiláin áran. Dás sé níos ar an Ileán agus haine sílan Ileán agus nósan líon Ileán thar cían leis. Rud atá le bra ina chud filíochta arim. An bhfuil tuncar ag saoil an Ileán ar a chuid filíochta. Ó sílim go bhfuil duanse an chud tagartha go híireacht na háite agus go áilecht an Ileán, agus duanse tagart freisin go na nósannaí a bhíochacha bar an Ileán, agus is tóí bhfuil díanaar an bhráin ar chean go na dáanta a dhéanaan tagart go na nósannaí sin. Ar aiglinn mar sin chun breisiolalas sa áil. Aintach. Díanait an bhráin le Mórtín ó Dirán. Nachtaí ó ghamsa trá, díanait mhór an bhráin, ar eiceolgham beirt bhain, is siúil amach ó flua. I bheistis cuinte dómh gan focail as do beirt. Dime an díanait leo, ón slua callanach mór. Bhí freastalániste, ó línéir ar an ród, fúdar faoi gach naon, gleoán is caint ard. Ach an bhirt sa bhí na dost, I hiúil amach lo péin, I bheistis cuinte dómh, dime an díanait leo. Inistum faoin dáin díanais an bhrón. Is brám an dáin díanait an bhráin. Is dána I dhéanaan cur síos ar rair sochraide ar inis mór. Sa dáin tá bertháin a fágáil na sochraide tá siad gléiste in éadaí, dumha, tá siad ciún, tá siad ómasach agus dintar chudarsnacht a stóíonn sin le rairc eile ina bhfuil slua mór glórach bailí timpeall ar a gé, tá siad a fánacht ar bhád nó tá bádíireach takeíisteach stói. I dá thuairimse cuimhe, cad é príomh heachtarach díanais an bhrón. Sílan grúp ben tríomh heachtarachta tá sa dáin seo ná cuacht an chiúnis. Tágrann sé go minic go na mrá agus iad ciún ina go brán, deann sé duime an díanait leo. Níl éon raircannaí dráma túla, níl siad a scréchaí, níl siad a cuine, tá siad ómasach agus díanaiteach agus sílim go bhfuil sé I gcuire an chuacht a bhaine leis an chuir trasna. Mar réon is dóí leis an meas atá aige ar an mrón ciún díanaiteach seo. Cad is bríle díanais an bhróin is sé ar bhórtín. Sílim go dagrann sé gon ciúnas ómósach sé, níl éon raircannaí móra dráma túla. Sílim go bin étá gceist aige. Chunas a bmhothaigh Mórtín agus é ag scríomh an dáin seo. Sílim gur sé machnamhach agus an stoin rud is mó hagan strasna ná an meas a léiríonn sé ar na mrá agus ar an díanait sa Spáin siad. Tágrann sé faoi ró gon ciúnas sin agus gon díanait sin deann sé duime an díanait leo. Sílim gur sé tócaí leis an gcuí ar iompar siad I dtéine agus an chuí gur chá siad leis an mrán sin agus an tómós a léire siad. Tá teanga bhórtín sa dáin seo anna siimplí. Cén fádóir letse? Sílim goil teanga an dáin seo an siimplí mar gur ggéintseach scéile tá sé níl sé duna chur síos an áíre ar áileacht árann mar dhéanann sé go minic nach chud filíochta. Is scéal atá an agus fiúnaige sin is scéal brnach atá an áíre. Agus cén fánach bhfuil rím ná struchtúr rialtas a dáin dár letse? A ríist cheapain gur heastahaidíireach an scéal a ionsechain agus nachra sé duna nimar go iondaí faoin gginál teanga bheitcha núsáid ag a heastahaid teachtareacht an dáin a chur trasna seachas ná áíre mu a sppraga le hiamhána gon cheantar nó go Ileán. Agus an gapan tú gur hacinn Mórtín den gó gléas na fillete mar úm nó meafar. Ní túlim náíre gur hachann sé gaontar siad. Stohí gur aire sé náil siad gon dáin agus gur heastahaidíireach an scéal a ionseacht go siimplí. Céad na technící fillete a dúsáid Mórtín sa dáin seo. Dúsáid sé cúpla techníc. Is dó hí ceann go na technící súntasaí ná na híomháin na ládra sonracha a chrothíonn sé ruin. Chomáile sin úsáidann sé an chudarsnacht. Tá chudarsnacht ansilir sa dáin seo idir na mrá a fágáil an tépéil I bheistis cuinte dubh agus an slua callanach. Détá rá bhfuil compráid á dhéanana aige idir gleonna mé agus ciúnas an bháis. Chomáile sin úsáidann sin simbalachas. Is simbal iad na mrá gon sean sílagus gon sean chultúr
éireannach. Céirdíad na híomhána is ládra a cheasan amach dit sa dáin seo. Na híomhána is láidre a hasan sa má chumsa ná íomhá gan amrá a fágal in tépéil gan focail as de birds agus iad gléiste I bheistis cuinte dubh. Is íomhá an láidre sin. Láiríonn Martin Ó freisin faoin gcuigún amrá seo is siúd tríd an slua agus tá iríis tá codars nach an láidre sin gon bhirtháin agus iad a cathe feistis dubh I gumpraid leis an slua gealháireach glórach is dói atá gléiste in éadaí go chuilichinna. Cén tonachar atá gúsáid an céad farsa sa dáin seo? Nuair a úsáideann an fille an chéad farsa, stoi go náiríonn muid gúil cuimhne farsanta áirínta go linn. Tugann sé léargas glinn ar wathúcháin an eile agus chuirhíonn sé meón farsanta fíor. Sa maiile an dáin seo. Sprálam an dáin seo. Spáinn sé runn an meas atá gin bhile ar luchannaí orsa a bhfuil táhacht fós a bainslób, an dínet, measar na marmh agus ómós go níos. Den chuir sios ar obair mhórtín I dhíorán I drí bhocail. I drí ocail. Sin ceisteachar is dóthaí go ndearann uignach, tíorrá agus sefis. An bhfuil fáfaí le dar leatsa go bhfuil an dáin seo có gar? Stáilm gúil an dáin seach a gear mar gúil sé gén secht in scéil mar a hála sé, tá sé leart faoin rairg mar a bhí, ní gá go me réon ólas breise chuthisteachán. Tá sé mar atá sé tá teachtarach dáin silir agus sílim go bin an fágúil an dáin chu gear. Agus an gapan tú go bhfuil gá fillete mhórtín tradiisiúnta nó nuaimsre? Tá go an ile Har bheith tradiisiúntal. Tá sé leart faoin seansíl tradiisiúnta agus is léad gúil an bheas aige ar an seansíl tradiisiúnta agus ar na gnásannaí sin. Cad é an rud is fearr leat faoi obair mhórtín I dhíorán? Rud is fearlam faoin nach daibre. Sprálam go dhéanann sé chur síos ar híal an Ileán agus an síl mar a bhí ar an Ileán ag tús na fichiúhíise agus go dhéanann sé codarsnacht an sin idir an síl sin agus an síl a bhí aige nar a dag se le gaile thóráibre Lách Lia.